Mary, bagaimana? Panitia bagaimana, eh? Boleh, boleh, ampun, Kaka. Maju, maju! Bola itu. Iya, Alex. Dia nama Alex, kan? Ini biri-biri. Santai, santai. Bagitu saja, bagitu tarus. Alex, Alex. Lanjut, Ti. Alex. Alex, Alex. Ada yang bataria. Ade! Ini deng punya sih. Satu, satu, satu. Bagitu saja, bagitu tarus. Sabar, santai lia orang. Pergantian pemain dari Watu. Masuk Timo nomor punggung 9, keluar Ade nomor punggung 4. Penting, jangan terlalu naik. Alex! Alex! Mahal, eh. Alex! Baik buat, eh. Bisa langsung bagini tuh. Datang naik kilo. Masih Alex, masih Alex. Dobrak! Bagitu tarus, bagitu ako. Sampe abis. Bagitu saja. Gaga bagitu ako. Alex, masih Alex, masih Alex. Masih Alex. Masih Alex, Alex. Ayo, Alex. Orang dia ini. Alex apa? Dolo. Jadi jua tadi? Hah? Jadi jua? Bro. Ai, tadi bagitu. Kalah katu. Pusing, eh. Cari balas bagimana, le? Lia orang dolo, lia orang. Skor berapa ini? Sama. Sama. Lawan juara satu ini. Sedap deh. Biasa tuh bangun. Iya, Alex jatuh bangun tarus sih. Mantap Alex tarus. 58 su abis. Alex terus. Iya, Alex. Alex! Alex punya itu, eh! Alex punya. Lanjut. Pergantian pemain dari Waihaong Raiders. Masuk Ica nomor punggung 7, keluar Soleh nomor punggung 58. Wasit jang bingung. Nice. Nice. Dengan skor akhir 1 sama.